Posachedwapa tikupasirani zimene wakula Bonkalindo lero pa 12 September 2024 paja Bonkalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First lero waulula zinsinsi zimene iyeyo akuona ngati ndi zoona. Ndipo Bonkalindo muviyeni yake ya lero wafotokoza lero ndachedwa kutulusa audio kapena kukulankhulani inu a Malawi chifukwa ndinatanganidwa ndi mafoni, ndinatanganidwa ndi message amene akuchokera kwa Malawi across the country komanso kuchokera maiko akunja. Amalawi ali ndi mafunso ochuluka kwambiri kupita kwa inu makamaka a opposition, zipani zonse za opposition, be it DPP, Afodi, UDF, UTM, komanso ndi zipani zonse zosusa kuphatikizapo cha Ambewe, a Prophet Mbewe. Amalawi ali ndi mafunso ochuluka makamaka madandaulo ndi mmene ziko lili kuyendera, ndi akhala akundiyimbira kuchokera dzulo lero mama wawo kundifunsa kuti ndiafunsire m'malo mwawo kwa inu a opposition kuti kodi izi sankhozi mulirede kupanga nawo kapena mwagiva. Chifukwa Malawi ali ndi nkhawa kwambiri makamaka nthawi ino pamene boma layamba kumapanga mafilimu ndikumanamiza anthu zuwa likuswa mtengo, kumanama kuti apita kukasegulira njanji, akukalandira mafuta, yonseyo ili filimu. Atanyamula sitima ija itanyamula mamolasesi, uthenga watipeza kale, kafukufuku wapangidwa kale kunena kuti inde sitima ija imakonza kubwera ndi mafuta, komano aja azulu aja sanali mafuta. Ndipo mukaona mabogiwo siya mafuta, pali wina wake akunamizidwa kapena iye ingati iye sakunamizidwa chakwerayo, ndiye kuti iyeyo ndi mafia wankulu akunamiza Amalawi, kuwatenga Amalawi ngati ndi ogona, kuwatenga Amalawi ngati zisiru amene afika saizi yomanamiza Amalawi kuti muzipatala muli mankhwala mulibemo. Lero ukapita kuchipatala ukapeza mankhwala awo mwamwayi kupeza ngati panadolo, akutenga panadolo uja 6 ndikumanga pa newspaper, akuti timapepala tija ta plastic tija kuchipatala konso kulibe. Ndiye plus mavuto amene akukumana nawo Amalawi ambiri ali ndi nkhawa. Awo analandira pensioni, mapensioniers ali ndi nkhawa, maziphunzitsi ali ndi nkhawa, a business ali ndi nkhawa. Ndiye akumafunsa kunena kuti tatifunsireni a opposition kuti kodi zisankhozi apanga nawo kapena saapanga nawo, poganizira kunena kuti iwabakiri muluzi ntanyiwa inu a Bonkalindo ndi ma activist ena ngati ashumba. Tikunena tu ma activist a genuine, osakhala ma activist a fake. Iya tikunena ngati ashumba, tikunena ngati anamiwa amene amayima pa chilungamo ndikumauza Amalawi zeni, osakhala manjanjawidi amene amachita work ndi government. Tikunena anthu eni komanso atolankhaniso eni, chifukaso kwa atolankhani kumasiku ano kwalowa mbola, atolankhani ambiri anachitidwa captured akusapota boma, ndipo nkhani zikulu samaziulusa ayi chifukwa amaopa masters awo. Akhala akunena zambirimbiri kuulula kwa Amalawi, takhala tikuulula zinthu zoopsa, koma inu a opposition simukupangapo kanthu. Ndi Amalawi akufunsa kuti kodi ndi mmene ziko lilavutira, ndi mmene mavuto alili, kafukufuku akuoneka kuti Amalawi ambiri boma ili sakulifuna, akufuna chakwera ndi azibale ake azipita, chifukwa kulisiyaso boma ili kuti lilamulireso 5 year ina. Kuti mwapase 5 year term ina, kukhala mavuto amene sanaonekepo. Ndipo akanakhalanso ena anzeru akanangosiya oka, chifukwa mavuto amene atazakumane nawo akabera zisankho izi azakhala mavuto okuti azachita regret. Choncho Amalawi akufunsa kuti kodi inu a UDF mupanga nawo zisankho ndi mmene mulili kwaiti.
inu a DPP mupanga, inu a Ford mupanga, a David Mbewe misonkhano simukupangisaso, mukungoenda Mbaraka, mukungoenda Muliwonde, mukungoenda Muzomba. Kodi madera enawa chipani chanu achiziwa liti anthu a David Mbewe, a Prophet anga? Kodi anthu chipani chanu achiziwa liti? Misonkhano mungopanga mawiso stop ongoenda Eastern Region yoka, komanso Eastern Region yosakwanira. Ngati mwayendapo tumangopita pa desert pa Bangwe ndikubwerera. Ndikulankhula ndinu a David Mbewe bambo wanga aine, ndikulankhula ndinu. Ndi anthu akufunsa kuti kodi zisankhozi mupanga nawo? Chifukwa anzathu awawa ma tactics obera anayambira zana litali, anayambira last year, koma inuyo mukuoneka kuti a opposition mukugona. Akuluakulu ananenapo kunena kuti wakusina kutu ndi nasi kapada kafunda padajiwisa galu. Koma inuyo zonsezi simukusatira malangizo kapena kutengapo action ina ili yonse imene pa zimene inu mukuuzidwa. Koma siku lina muzalira. Ndi anthu akufunsa kunena kuti mwachisanzo tinakuuzapo ni ifeyo. Abakiri Muluzi ananena, wabakiri Muluzi amene Ntanyiwa wakhala kunena, ineso ndakhala ndikunena zonena kuti boma ilili likulembesa ana ang'ono. Ine wa opposition munapangapo jani? Palibe chimene munapanga. Ndizoopsa kwambiri osasatira ma warning sign, ma danger warning sign. Olo munthu ukamadwala muthupi mwako ngati sukuzimva bwino, usanadwale umamva ma warning signs. Awanso ni ma warning signs azisankho. Number 1, kuli nkhani yolembesa ana. Ndipo izi munauzidwa a opposition, koma kuzafika pakana lero nonse palibe chimene mwapanga. Koma yeti mukudziwa kunena kuti ana alembedwa ambiri muno Malawi, especially ku Central Region. Iyi ni nkhani yopweteka kwambiri, yopweteka kwa anthu amene akufuna change. Komanso apart from that, mwakhala mukuuzidwa komanso nokha mukuona kunena kuti madera ngati ku Southern Region, Eastern Region, komanso Northern Region, kumene kuku anthu sakutha kulembesa chanzika. Chimene ndi chokhacho chimene ameki ananena kunena kuti munthu akuti akavote pokapo akakhala ndi chanzika. Koma zonsezi mwakhala mukuuzidwa ndi wabakiri Muluzi, mwakhala mukuuzidwa ndi Ntanyiwa, mwakhala mukuuzidwa ndi Ashumba, mwakhala mukuuzidwa ndi Sylvester Namiwa, mwakhala mukuuzidwa ndi wa Misalayo wa drama wati kufera njiyo. Koma palibe chimene mukupanga. Siku lina tu muzalira. Ndizoopsa kwambiri kuchita ignore ani early warning sign. Komanso kusatira mafunso ena amene akuchokera kwa Malawi akunena kuti ininso munauzidwapo za matawa, kunena kuti matawa, pali matawa ena akumachita kwa achita tampa. Pali matawa ama service providers amene ayikidwa amafoniwa amene wachitidwa tampadi. Komanso pali matawa ena boma lapanga matawa awo ngati mmene kulili ngati kulilongwe kuli matawa awo, kusalima kuli matawa awo amenewo afuna zagwirisire ntchito nthawi yovota. Koma inu a opposition mulipe nkonono kumagona, palibe chimene mukupanga. Akufunsa Malawi tu mafunso amene wakwa amene zikuwapweteka ndi mmene ziko lili kuyendera. Ndi akufunsa be kuti kodi ndi mmene zikuyendera inuyo zisankhozi muzapanga nawo kapena simuzapanga nawo. Kuchokera pamenepo pali nkhaniso ina yokhuzana ndi kuyesera machini. Tikunena pano program training yangotha kumene kumponera. Anthu okwanira 100 chakuti anakapangidwa agent training yokuti ati akayesere machini. Ndiye funso a Malawi akufunsa lonena kuti ndikutiko pa ziko lapansi olo ku America munaamvapo kunena kuti akukayesera zisankho. Tikhala ndi zisankho zoyesera, ndikuti kumene munaamvako. Zonsezi mwakhala mukupasidwa ma warning kunena kuti inu a opposition tapanga ndichotheka kunena kuti process imene muyimise ndipo musalole kuti akayesere machini ndi pamene ati akabere. Koma kulizi leader of opposition
kulizi achaponda, kulizi ngati akugona ku convention siku lina muzalira. Izi ndi zimene tikufuna kukuwuzani kuti pa sikulo musamaza tuluke mamina ndikumaza tinyasa pomwe ife timakupasani machenjezo osiyana ma early warning signs kukupasani kunena kuti mukhale mukutani mukuzuka. Zana lomweri kwatuluka mafigures a NRB onama, mafigures anatuluka. Uyu musana muchose uyu wapanga zache kunsanjeyi Gladys Gandai musana muchose udindo wache kwatuluka mafigures atangosankhidwa udindo uja director of elections kwatuluka mafigures onama okauka amene mmalayi muno ngakhale ndi population sizi kuchita tale. Kuma inuyo kulizi olokupangisa press conference kaya zimakhala liuma la ndalama, kaya zimakhala chani, kaya mwachita kugudwa sonanu mwapasidwa mamiliyons chifukwa pakale panopa ndiye ndalama tuzaphweka. Ma MP nde akugudwa kopya motere kuti posachedwa pompano muona misonkhano ya MCP imene iso part of their strategy azipangisa misonkhano madera onse a opposition ndicholinga kuti MP wakapezeke pasonkhano ampase ndalama asokoneze anthu akhale ngati akumuchita endozi chakwera. Ndi ndalama zaphweka kwambiri motero kuti kwa inu amene muli osusuka amene simaugwira mtima muona mudana ndi zipani zanu, ichi ndi chiyambi chabe chachitika kunsanje ichi. Ndalama zikukhutulidwa osakhala masewera, anthu akukhutula ndalama. Anthu pakali panopa afika saizi yopereka miyoyo ya anthu osauka chifukwa cha ndalama. Ndifache timanena kuti pena pake andale mitu yanu simayenda bwino, simaona patali, mmatha kuona kunena kuti ngakhale fetili osusa koma presidential candidate wamphamvu ndi uyo, koma simafuna chifukwa cha selfish minds. Mangofuna zanu basi zimene mukufunazo kuti zikuyendereni, muzikhala ndi matraki, muzikhala ndi nyumba zabwino, ndalama zochita kugonera ngati piro ndi zimene mmafuna, koma kuti musamalire miyoyo ya anthu. Even awa akuvutika ku South Africa awa, anthu aku South Africa akuzunzika kopya. Ana azimayi akumachita kuimba mafoni kuti tithandizeni akalindo. Pakali panopa anthu ali kundende ndi ana omwe ang'ono koma boma la Malawi palibe chimene likupanga. They can't take an action kufuna kuwateteza anthu awo. Onduza analipo, ambiri ananena akulu kunena kuti pali mwambi onena kuti onduza analipo koma kusamva kwanga. Ifeso lero tikukuuzani kunena kuti Ntanyiwa alipo anakuuzani, Wabakiri Muluzi alipo anakuuzani, Sanders Juma alipo anakuuzani, Shumba alipo anakuuzani. Uyu amachedwa ujeni Sylvester Namiwa alipo koma anakuuzanisoni koma inu simukumva a opposition yathu yakuno ku Malawi ndiyo mvesa chisoni olokuja kungotenga nkhani kukairewesa mparliament pamene parliament ikukumana pano. Oyi ndithu kukanena kuti ife tikufuna mutipase mafigures ya NRB. Oyi ndithu mukufuna mukatuluka kuti muziza tinyasa kuti timafuna kuti tinene tituluse ujeni private members ujeni biru ndiyeno bakale panoba anatichinga chimwendo. Samma mutola chimwendoyo muziza munamizira kuti chimwendo amatichinga chimwendo mukulira mukutuluka mamina atakuberani kubera zisango. It is a process. Ndipo anthu ambiri sakufuna kuti boma alitengeso ajama chedwa a MCP olo kungopita ku court kumene ayi andi pakali panobata mva kuti mukufuna muchite ignore a Malawi Electoral Commission achita ignore system yakachali Dr. Akachali ija imachedwa ya manyo yowerengera popo mwasankhati za azungu. Ndi pamene muti muzangwemphe inu, ndi pamene muti muzalire inu. Nthawi ino muli ku parliament walama kuti muikane system yo electronically, tisakavote electronically. Mwangokhala vyende kumangodya allowance kumalandira ndalama zanu kumeneko.
lilipo siku lina boma lina lizabwera limene lizatembenuze masalary anu onse azapita kwa anthu osauka inu muzangolandira ma allowance chifukwa ntchito imeneyo siyolembedwaso ndiyongosankhidwa mukuyenera kuti iniyo muzichita practice servant leadership kutumikira ziko lanu osakhala kumanzilemeresa iyayi. Bon Kalindo the DC mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka, box 76 Mulanje, Southern Africa.